Anya laki din! Taray, nakita kayo itikal man kini bakit mo iliaw. Napanan nyo? Ha? Ay, kuha paray. Naggapo kami man, yan tikabsat na. Nagpapaskin na kami paray. Ito, napan kami mo da. Ay na, naimbag ka pa'y pare. Naragsaklat at pa nagkuykuyog yung agasawa. Ha? Payan ako ng muday ta paray. Una, amumatan ka ta kami. Saan kami nga agkuykuyog kini bakit ko? Nang runa no Jairwal. Ha? Mabainak namin kadagiti makakitkita kada kami. Nang runa dagiti akin am mo kanya. Sikagit di mo paray. Pudno ti pagbagak pare. Ibain ko ni Marisa. Kita man ngamin di lang anay ta. Kasladram di bagina. Anya? Anya ko nang pare. Ada chicks mo ili. Ha? Anda pare. Iso ni Linda. Napintas kan seksay. Naputaw. Kan natangos ti akong na. Nina. Ore asino alalagi ang makakita kan ko na. Ay sus. Magustuhan da. Gapo iti kinapintas na. Anya? Kasanumad kami na sa anak nga agbabae. Kita man tilang ati asawa kita. Ore asino alalagi. Sana may panakal iti kaadwan. Tikas jeng style. Nakababain. Anya? Uwan pare, iso ajak na lapdan di bagi ka nagsapol iti sa bali pare. Sana kami na nanaragsakan ko anak. Manipod na dan kami iti anak. Di nan maasikaso ti bagi na. Iso akas ladram itan. Ay na, nagpintas ka mo iti dahito akaws mo, darling. May bagay unay kan ka. Ay na, agyaman ak unay, darling. Uuwan gayam. Ang mga nunawaya ka inton bigat. Ha? Nawayak mat. Ada ka rin napuutam, asa anak na imanugot iti kayat mo? Sa dino di papananta? Mapantay jay beats. Siya ti makamoy ti amin. Ay wow! Kayat ko dayta, darling. Para ken ka, aramidag amin nga amok apagragsakam. Isu asa anak ang nagpangadwa, anangayat kan ka. Gaputa malaksid iti kinataar mo, nasingpat ka. Apingita ka lang, Dario. Duang aldaw asaan ka anagaw-awid. Naimbag kumamat nusong batam dagiti awag ko kan ka. Tapno sa anak ngagdandanag. Napnapanam. Awan man ti bibiyang mo no sa dino tinapanak. Tinapatag, nagawidak. Ket pagyamanam kumatay ta. Anya? Agyaman ka. Tapampanunutag pa iti agawid. Tano saan? Sa anak kuman nga agparparang ditoy. Habay, no saan lang agapo iti anak ta? Agawidak pa'y aya. Saan? Anya? Adda ka di parikot mo? Apay akasta kamutan? Ne, salutsudan pa'y laang noan niya ti parikot ko. Sika, ti parikot ko. Day talangam, nagbalin kan alusyang. Ha? Awan pa'y sirsirbim nga asawa. Diyak mo na nang nonya ti parikot ni Dario kanyang. Ha? Awan mo ti amo ka nagapaan mi. Basta kalaat-latan akas di ti ugali na. Anya amatan ti anak ko. Anya nga taya ti parikot na. Ala, bayam ta kasaritak to ni Dario. Numaranaak amayat timud na. Agyaman ak nanang. No siyak nga men, uray na saya at tipan na kisaritak kenkwana. Bugkawan na. Iso nga aguli makaklatan ah. Ala, bayam. Siyak ti makaamukan kwa na. No dagita pambanag nanang, saan na nanasken pa ya sa lutsudan? Ha? Saan nyo kari amadlaw? Tunggal at dapaskan.
Jak maitugot ni Marisa. Gapo, tamabain na ka makantyawan dagiti akin amo kanyak. Aniya? Kinain nyo man tilangan na. Kaslamit tendram iti kasjay nga itsura na. Di namat ngamin amo ti agdayet. Aniya? Dahi talang tirasun mo. Tapno kasta ti aramidom iti asawam? Ay nananang, sana ba si tabanag dayta para kanyak? Mababain na kaun iti kaadwan. Gapo iti langan na. Anya? Saan ka pa yung agawid, pare? Wan pare, mapanak pa nga ni Jaili. Sa batak ni Linda. Adda na patagapag nami. Ha? Ay ngam ni pare, pangasim ha. Di kagitandahan nun iti uray asino. Awan pa'y iti uray maysa. Ngakin amo iti relasyon mi kini Linda. Di ka mandanagan, pare. Matungpal na ito bagam. Nasaya at no kasta. Amangan ngamin no maikaglis ka. No agsaludsod ni Marisa. No apay asaan ta anagkuyo. Ay na, nakaragrag sakak. Gaputan nagkita tamanan. Kasta akmait. Naragsakak. Kaputa nagkita tamanen. Kalpasan ti mano alawas. Ay, pasensya ka na. Nakumikumak ngamin iti trabaho. Awan parikot. Tinapatag, kat nagsarak ta ita. Mala, mapantangarudan iti ayan tilugan ko. Mapanta ijay sigo da papapananta. O sige, darling. Nasaya at si Mang Petkan. Agpudno ka man, Dario. Ha? Asino ni Linda? Anya? Asino ni Linda, kunak? Sino din nakaibagay ti daytakan ka? Saanan anaskan? Ti saludsod ko, ti sungbatam. Kaya't mo ama-amuan no asino ni Linda iti biyag ko? Kabit ko. Huwanan kay tibain. Awan ti makagaputap no aramidam dayta. Apay, nagkurang kadikan ka? No iti panagkunam kat saan. Nagbitot ka. Kita man na talangam. Manipod addan anak ta. Nabaybay amon tawagin. Nagbalin kan alusyang. Anya? Kaya't mo asawan, dayta lang ti makagapaw, no apay nagsapul kay ti sabale? Wen! Nagsapol akiti sa bali gapo iti langam. No ar-arigen. Kasla aginata no kasjay nga agkuyog ta. Tapno mo man niya. Mababain na kadagiti akin amo kanyak no kasjay nga agkuyog ta. Gapo iti langam alusyang. Anya? Aniya ka din day ta mapaspasamakkan ka, Dario. Nanang maawatan na kumamot Anya ti kayat mo asawan. Kanunungan ka iti day tangar aramidam. Awan mo ti parikot kini Marisa. Tapno pagaramidam iti kasta. In-ino ta mapukpukaw ti panagayat ko kuana gapo iti langana. Ay na, anak ko. Isuti ina ti anak mo. Ngam kastakit din ti ibagbagam. Anya ka mutan. Hala, gusto nanang. Gusto. Ala, no dayta ti pagragsakam. Awan mabalin ko. Ambok, aklo na kasaan ko maipay amin dagiti pagrabangak kasasawa. Ngambasit la kumamat a respeto ti kidkidawakan ka. Ay, Nabaybayak lang ti bagik. Gaputa ti anak ta ti kang runaan nga sa sikaswag. Saan ka mababalaw? Nagsapol kay ti sabali a babae ang makaipay kan kay ti ragsak. Ba nagadyak may pay. Ngamsapay lang kuma. Tadi mo to pagbabaw yan ni Tiudi na. sus. Jakman kaya dagita dramam si ka Marisa. No awan ibagam. Agulima ka. Oh, kumusta? Umay ka ka dito'y dagos ko ita? Wen, umaya ka umay. Imbagak matken ka nga umaya kita. Saan ka di? O sige,
Urayan ka nga, urayan. Okay, bye. I love you. I love you too, darling. Oh, nagluto ak iti paborito masidaan. Manganta. Agyaman ako na Linda. Amom, si kalaang tinakarik na ak nga special ak. Maidasaran iti makan, maasikaso, kan aminan. Ha? Amay, saan ka di maaramid ti asawam kan ka ti kastoy? Saan? Si kalaang ti mga aramid kanya kiti kastoy. Oh, mabitay. Siya pon ti mangilo ka titirida. Oh! Si Kagayang ti magbagada lalaki ni Linda. Oh! Sino ka? Apay dinanog nakmadlatan. Greg, apay nga imay ka. Kunak man no intin umay pa'y abulan tiyo umay mo. Awanan kay ti bain, Linda. Daytoy kaya malalaki ti pangisok-sukat ang kanyak. Greg, gusto ko man, pangaasim. Jaksar dengan daytoy, aging gasaan ang maawanan iti pot. Apaya di mo imbaga kanyak. Nga dagayam sa bali alalaki iti biyag mo. Kwa, pasensya ka kuman, Greg. Jakin gagara ti amin. Manipod ita. Agwin na swastan. Lipaten nak, talipaten kamaten. Saan? Pangaasim. Pakawanan na kuman. Awanan di makagapupay. Tapno agtali ka ka. Makaamukan iti biyag mo. Anya ka din dahito anapasamak kan ka, anak ko. Oh, nagsakit ti ulok na nang. Kanyak, maikuti ti makanawan nga imak. Kastamatan ti sakak. Ay, o na yan. Agkakapsutak, nanang. Ala, siya kunti makamo iti asawak nanang. Agina na kayo mutan. O sige, si kapailang nga ti mga sikasukan kwa na. Ikarigatam ti agtugang. Subuan ka. Nasken amangan ka pa'y. Sakbay at tumarum ti agas mo. Agyaman ako na. Bakit? Awan anyaman na. Agpapigsa ka. Tapno makasubli ka manan iti trabaho. Bakit? At ako makayat kong ibagakan ka. Ha? Anya dayta. Pakawanan na ko iti amin na nagbasulak kan ka bakit? Amok nga ado dagiti nagkurangak kas asawam. Ha? Gapo iti langam. Nagsapulak iti sa bali. Panagkunak. Ket iso ti mangpunno ka dagiti pagkurkurangap. Ngam nagbidutak magayam. Dario. Pakawanan na ko mabagay. Iti laksid dagiti basol ko kan ka. Inaklon naklata. Kasla awan anyaman na. Awan day jay. Tinapatag para kanya kat nakaamiris ka lakay. Bakit? Sa paila kumaa. Tagtultuloy day tapa nagbalbaliw mo. Lakay. Agbalin ko mga adal kan kadayta, anak ko. Nanang? Saan nga umdas ti panagbaliw ti langa, ti asawa. Tapno mangsapol kay ti sabali. Amang punno iti pagkurkurangan na. Ngamen, iti kaano man, awan tinasayaat nga ibunga ti kasjay nga aramid. Nanang? Agyaman ka, tanasing put ti asawam. Inaklon na ka, iti laksid dagiti basol mo. O nanang, naamiris ko dagiti nagbidutak. Kat ikarik nga iti kaano man, saan na maulit pa.
Pagbagak namin idiking ka pare, yung dinak ba kami nimpangag. Anya nga ita, di mo amo alulukon na kamo lagayam da Alinda. Wan nga rod pare. Nasakit itirik na ti maluklukaw. Sana ya pare. Ah, Nung nasakit tinakam mo, gapoy ti panang luko ni Linda king ka. Kastamot la ang tirik na ni bakit mo, gapoy ti panang luklukom king kwa na. pare. Isa pa nga asim pare. Gusto ko man. Isardeng mo na itang aramid mo. Ang mga no iti may kadwa gundaway, ket saan na kanto ang maklog ti asawam. Bueno papagayam, ditan tinagkibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Anya Laki din! Kita mo na naglutluton ni Pasita. Agas asukan, di kusina da. Ay katanya pala ti aramidem ngay. Intan na ijay balay da. Karugrugi na pailang ang nagluto. Apay ngamin ay ang apurado ka. Mabisinak nga rudan. Madama pailang agimurmuri iti natangday jay. Ay nga maguray ka man. Anya ngay nga tati ang asunta. Tapno saan na amadlaw ang mapantalaang makipangan ni Jay. Ay kat, agpanunod ka mo na. Siyak manan, di pagpanunutom. Ay masaduta ko nga agpanunod. Agburbura kan da ito'y lauya bakit? Mabisina nga rudel lakay. Aguray man tara, manak man. Gusto mo lang ti asin na. Ramon! Nanay. Ramon, adda ni Antim. Kadwa na ni Uncle mo apepe. Ay, una yan. Pala nag-igop da iti digo aramanak ko ma. Adda mo ni antay. Kita mo't ani uncle mo. Nay, agpilay-pilay mo ni anggal. Nananaw, antay. Naan-ano ka kanaw? Ay ikwa. Kala at maglatan na si Makito sa kakanakan. Marigata na ka magna. Iswasaan ang makapagtrabaho ni uncle mo. Kasano kuma makapagtrabaho, pilay mo tan. Ay kat mangang kayo dito yun Isagana kong timakan. Ay katun, apasita. Mabisin kami matan kini uncle mo. Ay, kanayon na timing ti panagumumayo antay. Agtala ka man si Karamon. Agsakit lang aruden ti sakan ni Uncle mo. Iso anas ken ama asikaso anasayaan. Kit idikal man na pangal daw. Anya man ti sakit na angkal ay. Migraine sa. Mayat at talaga ti timing yung umaya. Angkal, antay. Nabsugmot lang at da angkal kan antay. Nabsog da siguro Takalpasan ananganda, nagawiddan. Kalpasan anangan ni angkal. Limpyo mo ti panagnanan. Saan mo ti napilay? Amangan numabisin laang. Iso akas diyeng agpilay-pilay. Idikal man, imay daman ang nakipanganay. Apay aya. Katbay nga umay da makipangan. Unang marawamdan sa amot din bakit? Ay nalakay, kabagyam da kita. An-ano santa apakanan idaa. Awan parikot, iti dahi tapan nakipangan bakit? Saan kumatilay pampambarda Mabainda siguro Sigurado, umay damanin na kita yung tumbigat. Inaldaw na mo laki din nga may makipangan. Ay nalakay, saan mo ka di nga imot timakan? Bayam nga umayda. Total, ado umot timakan dito'y balay. Unak man sweldo tayo ita paray. Ay na pare, delay ka na ti sweldo tayo ita. Anya? Apay nga adili. Saan kanupay nga min anay pirmaan di payroll tayo? Unay mo daytan. Sapi kasapulak ita ti kwarta. Sino kumangay ti saan nga agkasapulan iti kwarta? Ay, tapay mo't anadili ti sweldo tayo. Nagado ti agreklamo iya opisina. Pimanaw ako na. Taamok tumot lang nga awan ti mapasamak oray agreklamo ka. Mapangkukumalaan nila ti sweldo. Ay kit mapangkalata pare. Ay siyak. Mapanak kitin agtrabaho.
agtipid tayo itabakay. Agtipid. Ay nalakay. Kano kasta una yun ti panagtipid tayo. Nasaya may, tanay, awan pa'y sweldo may. Anya, kasanon ngay dagiti babayadan. Maputdan tayon iti kuryente. Dilid ka nung nga ti sweldo may tabulan. Tidakis na, ang mga nuura inton sumaron na abulan. Madiliman ay. Naa, unay matday tanga opisina yun. Apay ngay kano Adelaide. Ano san tayo pailangan at agsida iti bulbulong ni Tarubayan. Unan agsida tayo manen iti ugot ti sayute. Nya pa yung ngay. Sapay ngimi na amin ang agagatangan. Di kalakaan pailangan abagas di katangan. Aday gatang iti kalakaan abagas. Utangam no isaw bakit. Ay, dak kumakayat ti agutang. Takababain. Ay kitawan maaramidan Ala, mapan ka pailangan agutang. Bakit? Nakaluto nga tan ni Pasita. Ay, jak amo Saan pa'y magnagas asok dyan kusina da? Ne. Apay ngay. Ni pasita mo, di magmag na. Ay, sa dino nga tatipapanan na. Ay mapan siguro gumatang iti si Daenda nga iluto na. Ay, mabait lang. Inakman damagan. Ay kuha bakit? Saan mo angay padpadlaw ang mapantantumanan makipangan? Wan, amok ti aramidak. Anyan tuman nga tan ayati ipambarko ang nasakit inton madamdama. Pasita, anya da ito napan mo ginatang. Napanak imutang iti may sa akilo abagas di ta kantina ante. Anya, imutang ka. Apay, awan igatang maun. Delayed ka nung nga rod ti sweldo nila kay ko ante. Bakit umanay nga rod day taakanan tayo. Anya, kanin tayo? Umay kayo manen makipangangkin ni angkal ante? Ay na, kasanumot nga men. Saan pa'y lang nga makapagtrabaho ni uncle mo? Kaputa na sakit pa'y lang day... Kwa? Ano tinasakit na na ya? Aywan, day ima na. Kasta ka di. Ay, nagadumot asakit ni angkal. Oo nga rod, di mo laging bagan. Idi na minsan nga aldaw, simro ti migraine na. Ay kat kapapanunot na Idi manen na minsan, agpilay-pilay. Day rayuma na. Kasi si Dana nga men iti balatong. Ita, jay ima naman na, tinasakit. Jay ka di akin kan nawan, wano akin kan nigid nga ima na tinasakit, ante. Ay na, inayada mo timangan alakay. Subo ka matlaasubang. Ay, mabisinak nga raw. Kat no nasakit ti imam ako nam. Ay, uwan kaya man niya. Ala, mangan kayo laang uncle, auntie. Uray inutang ko laang daytoy bagas. Mangan tayo lata. Uray dahito si Dain. Inutang namot lang. 1 week to pay daytoy akar ni ti baboy. Ay kat huston ano nabsukan. Agawitan iji balay ta iji kan nga agpalpa. Ay, kuha. Anya nga agawin na sasawambag. Kat anya pa'y ayati kayat mo nga aramidan. Ay, kuha, makakape at kahit. Ay, pasita balasang kaw. Adda kape kan asukar ya. Ay, adda uncle. Ay, naibusan di kape. Ali, tilnugan yun itinapudot adanom di pangikabkabilan me. Tapno makapagkape kayo. Ay, unay ka arigat tayo na itabakay. Dili mo nga minti sweldom lakay. Agrigat tayo at talaga Ang rugi na pay laang daytoy. Ay, awan latta. Delayed latta ti sweldo tayo. Ay, unay mo daytan. Dandan di kuryente may. No saan kami ang makabayad ita paray? Da kayo laeng aya. Da kami, idi pa'y napalabas alawas a pinutod dati kuryente may. Aya, Wen pare,
di mo ka di madlaw ang nagngisit ti abot ti agong ko no sumira ka kiti trabaho. Gapo iti asok ti digas asilaw mo iti rabi. Ay, saan magkumamapasamak dahi takada kami ah. Ay naapo aya, nagrigat ti delay ti sweldo na paray. Ay, mapanta ko mamakipangsabi ije balay daramaon. Aniya, napan ka lang nga roon nakipangaldaw. Mapan ka pala ang makipangan ni Tarabi eh. Ay, kaun ay angam aguray ka man bagay. Apay ngay, ang nagsipngat mat ije balay daramaon. Uwan nga agpaiso. Itay pa'y anadlaw ko na ita. Nay, napundi nga ta amin asilaw da. Napot dandan siguro iti kuryente. Saan da nga min nakabayad ka? No kasta awan na talaga ti kwartada a pagbayad da. Ita, mapan ka pala ang makipangan. Ay sadan, kasi damat. Saan tan ang makipangan iti balayda? Agbirok tan sa iti sabali a pakipanganan ta. Ay isa dinugay. Ay kat nagadumot ita kabagyan. Sa bagay, amin nakaaruba ta dito'y alugar. Kat kabagyan tayo. Kabagyak, kabagyan mat. Wag, ay tinasayat bakay. Papuskulin tan ati rupa ta. Ay kat sigud ba't anapuskol ti rupa ta? Ay, mayat ti makipangpagan. Awan ti gastos. Saan ka pa'y amabannog nga agluto? Apay ang nagsip nga dito'y balay, bakal? Kunak nga rod kan ka. Pinutid dan ti kuryente tayo. Gaputa saan tayo ang nakabayad. Anya, pinutid dan na dagos? Kunak man no, inton lunis da pa apod dahin. Pinutid da nga rodan. Kasanuwa nga yung makabuya, ti boxing no kasto yung naputid din ti kurintay. Agsilaw tayon iti digas. Ay, jak kaya. Apay, awan las sa balay, napamuspusan, na mapanunumaw. Ne, apay adi mo kayat ngay. Ngumisi nga rod ati abot ti agong ko. Ay nasaan ka man ang nakarikreklamo. Kano ko nam nga idi-ubing kayo. Digaas ti silaw yo. Hindi da ita ah. Aging ga ka di ita. Lakayan ako, kastapay laang man. Gusto mo na. Anya ngay nga rod ti maaramidan tayo. Ay, yak kabailanan tagrigat pa. Iso nga ron nga agtrab-trabaho, tapno saan tayo nga agrigat? Sumaro no, Jedano. Daitan, awanin ah, saan no ta makadigos nga Anya nga tayo tinalaka magatang ita dito'y palingki. Nagninamot amin ang ultimo na natin. Nagngingina da amin ang. Pasita? Ay, si Kamagayam. Ay najak amo no agkasinsinta. Wano anya tinagkabagyan ta. Adayo, saan ta nga agkabagyan? Kasta ka de. Bagbagaman mat da angkel mo kini antim? Sino nga uncle kan ante? Asino pa'y kuma, no saan adatata ni store, kinina na Mirna. Ay, apay. Anya tinaramid da. Katno ka na yun da nga umay makipangan ijay balay. Anya, ijay balay yu itan ti pakipangpanganan da. Nang rugi pa'y di na palabas alawas. Inaldaw damot nga umay ijay balay. Ay, nakababa paikit din. Paspasagidan mi ida. Ngam saan dalat ta amakadlaw. Ijay dan samot balayo makipangpangan idi. Ta isumot ti istoryada. Wan, ijay da balay mi amakipangpangan ide. Ita, imakardan ijay balayo. Gaputa awan tinaimas ama ipasidami kadakwada. Ay, anya laki din. Ayaban nyo ida ijay balayo. Total, kabagyan nyo mat. Agpugrot kami matang. Gaputa ka na ayon da nga ijay balay nga umay makipangan. Alam, bayam, taibagakin nila kay ko. Amom lakay, ti ibagbaga dagiti tattao dito lugar tayo. Ada angkel ken antem ket puskol rupa kanong. Anya, ni uncle ko ni store kan antik Mirna. Apay, ada ka di pa'y sabali akabagyam a puskol rupa. Una yan.
Nagsakita na ding ganday tapos kulro pa ngay bagbagam may. Kano kastamot ti awag da kadakwada? Anya nga ti rumbang nga rami kadagita kabagya nga ta. Kasaritam ida ah. Lan? Tulungam ida. Yakto pa'y matulungan to bagik no arigay. Si kalaangan ti makatulong kadakwada, lakay. Si kaano kayat mong agnanayon nga awagan da ida iti puskol rupa. Puskol rupa laeng saan mo tamaksayan ti kinataok do awagan da kiti puskol rupa? Kwa, kababain samot no awagan data iti kasta, lakay. Saan na nakababain? Apay kuma nakababain? Kasla saan na nasaya at adenggan. Ay, mayat! Puskol rupa! Mayat adenggan ako naman. Anday! Nay. Anday! Na, Ika nakamot ay jay lakay. nay. Ninsabit ramon nga agpaiso ta. Wan, isaw. Umaya man anggal! Anday! Mala, ing kalukatan jari daw. Mala, mabit lang. Si kaamot gayam, Ramon. Nakapasyar ka man. Nyanggal nga yan, tay. Ay, adak, ditaw, nakailadak. Kaya't kakasarita, anggal. Tapay, nakabasol kami sa abutan, kadakan. Kuanggal. Isardeng yun, ti mapan makipangpangan ka dagiti santayo mo takab kabagyan. Kababay nang kal. Sikan tumot ngamin lakay. Unakmod kan ka nga isardeng tanti mapan makipangpangan. Apay, Ibagbaga dagiti tattao, aposkol pa kayo kanaw. Ne. May ramrama na kakabagyan nyo. Apay nga mina makipangan kayo. Agtrabaho kayo magamin Ni angkel mo ti ungtam. Ta iso ti sadot. Apay, sakba nun tinakitam. Angkal, adda mo ti daga, amabalin mo amulaan. Pag tinulungan nyo na, kanyan tay. Bakit? Anya nga itimakunam iti singasing ni Ramon. Idi pa'y laeng nga ibagbagak laytaken ka. Nga mas kayat mamot ngamin ti mapan makipangpangan. Ikang kayo itigastusin yung agmula, angkal. Antay, umutang ako, no iso. Nula nga da pangrugyan nyo. Nakababain sa ngagpaiso pa kahit makipangpangan talaga. Talaga anak kababain. Anya laki din na kinasado dahi tanaya, angkal. Diyak kaya tayo nga damay baga nagiti tattao ka na kayo. Iso nga isardeng yun, ti panagbalin nyo aposkul rupa. Angkal, antay. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasarita ni tibiyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Anya Laki din! Nasabat ko ni Carol itay ije bodega. Ayun na, nagtadam ti panagkitkita na kanya. Ha? Ay taapay nga ka no, mayang. Jakman ang munana. Awan mo ti saan anasayang at ngar aramida kan ko na. Eh? Umapal siguro akin ka. Ay, pudno day tanako na yun, nana. Amok nga umapal la day jay kanya. Nagalas ba't ngamin ti panagrup-rupa na. Kan maysa, di na pa'y ambo ti agdala iti ikaw kawas na. Nakabadbadoy akitaan. Wan nga rod, nana. 35 pa'y lang ang titawon na. Ngamkas la grup-rupan as senior citizen. Apay matakas na ti magbagayo ti gayem ko, nana? Kahit puno mat, isu akagura ni Carol ni Mayang. Gaputa umapalaang kan kwa na. Anya? Kita amot ngamin ni Mayang Pasig a branded ti kawas na. Jag, li, kaskada miral ti sapatos na. Angam ni Carol, Pasig mo't awagwag. What? Wagwag lang arudan, di na pa'y amo nga ibagay mo't. Anya? Hay na, nana. Bakbagitan kayon, ngam nauyaw kayo mat.
No at arigan, manulaan ti orasyon, anabat ba dito'y lubong? Aniya? Puno man. Imbes at ti orasyon anabat bati, kat usaran nyo nga agsingsingpat, tapno numatay kayo, kat saan kumanga ijay ayan ni among mo as satanas ti papanan nyo. Ngam saan man, tamaala yung pailang taguyaw. Manjalakit din na ya. Aniya? Bakbakatan kayo ngawan, manaknakan nyo. Imbes sa dilawan nyo ni Mayang, saan na nasaya at agoy uyaw, saan man? Da kayon sakit di ti mangisursuro. Ay, unay. Anya nga to ti basol ko iti dayjay amayang. Takas tauna iti panagsasauna kanya. Amo matan ti ugali na dayjay. Kunam lano asino abaknang. Kan may sa anak mo to umapal kan kwa na. Anya kumati apalak ngay. Dagiti branded akawas na? Ay saan? Never. Katuan man, uray siya. Saan ko met nga apalan dagiti branded akawas na? Whatsoever no siya. Ang importante sa akin, at dakawas ko, kanadalos. Ayusan, that's very good. Katuan, dila nga agyaman ni Mayang. No afford na ti kakasjay kangina akawas. Saanin anas ka nga aguyaw itipada na atao. Never mind, my friend. By amon. Tinapatag. Awan ti dagas nga aramiden ta kadakwada. Be humble, ika nga. Nagbalon ka ka, di Mayang. Ha? Ay, kwa, buwan na nga. Nagbalo na. Iso na lang ang tawan si daabalon ko. Iso ang mapanak mangan ijeruan. Kasta ka, de. Da kayo ngay nana. Nagbalon kayo ka din. Wan, nagbalo na. Ala, mangan kayo dito yan. Tainak mangan ijeruan. Agsubli akmet laang kalpasan ti panangan ko. Mala, mangandan friend. Katuan Ramanam day to'y balon ko si daan. Nagmayati na may ani nanang ang nagluto. Alaman nga ron. Oh, ay no. Nagnanang matanday ta si Dam. Ay no. Ala, bagin matanday to si Dat. Makisidaki ni balon mo asida. Ha? Ala, mangantan. 1 hour lang di break tayo. Lumabasak pay. Inakman mga nigeruar. Ah? At dabalon ko, ngam kayat ko lang tatimapan mga ijeruar. Sa nabale, adamat kwarta kapag bayad ko iti foods ko. Aniya? Oh, si kamot gayam Mayang. Anya ti order mo? Sa anak nga agurder. Ha? Anya nga ruti ka na. Nasaan kamot nga order? At dabalon ko arais, ngam awan si daa. Ay. Imo ko na nga umutang ka man ay. Ay pangasim Mayang Nagatiddugan ti listaam nito eh. Pasensya ka, san ka talaga pautangan. Ala, padawatan nakman nga rod iti sabaw. Isulatan ati si daa. Ha? Ijayak suri amangan. Iti kasta, awan makakita kanya. Malala. Hingga nga ro din ni Jesuli. Isarunok ti sabaw mo. Si kamad gayam pare. Nagladaw ka mo tin nga umay mangan. Wan nga rot pare. Anya ti order ang nga rod pare. Tay dasaran kan. Tapno mangan kamot tay. Sigurado mabising ka. Dahito sinigang pare. May isang order. Agsabawak man. Ay, katuwa na pare. Mala, agtugaw ka nga ro day. Tay dasaran ka. Anya ti ko ng pare. Sabaw lang ti sinda ni Mayang itay. Uwin pare. Awan ka nung amin ti paggatang na iti sidaw na. Madamit balon na rice. Una yan. Diyak amo na niya ti ibaga kiti day dya babae. Ha? Amin nakakadwa aming agtrabaho iya grocery.
uyawan na. Gaputa branded amin akawas na. Sa ita, sabaw, tisidsidaan na. Ito ay, kinapod no na. Saan lang na minsan, when no namin dua kas jay. Tunggal umay ditaw eh. Sa paula ang tidawatin na si daan na. Ho, salbagkid de. Naglay ngagpasikat. Ang tagayam. Agsidsida iti sabaw ti awanan bain a babae. What? Anya? Ni Mayang? Sabaw ti sidsidaan na ijay restaurant ta Dino? Wen ka no. Isuti ko na ni Dino kanyak itay na panak na ni Jay. What? Kundi kaus iti pasig nga branded. Awang matgayang paggatang na iti kanan na. Hoy, supay Di awanan ba yun na babae? Maminsan pa'y nga guyaw. Talaga papainak iti kasta unay. Ha? Ay! Ay! Makapalat. Nakauyaw. Nga magsidsida iti sabaw. Uyaw plus sabaw. Ay salbaga babae. Di lang nagbain. Wen nga rod. Hay! Uray wagwag ti kawis mi kinigharon. At least, makasida kami iti agkakaimas. Saan nagaskan kuha na sabaw. Oh! Ha? Saan kumat nga uyawan ha? Nga marunudak lang. Gabutan na ka uyaw. Nga magsidsidamad kaya iti sabaw. Uy, bakla! Ay, nagpagsamot ng dayta akatawam. Nakababain ka dagiti tattao agumatgatang. Awan makalapad, di ba ang katawag, friend? Kaya't kung ibig sa tigatawag, tayo mga kumati, buo abilanse. Ay! Anya? Ay, naglas to gatao. Uyaw na amin na di mga ano, nga magsisidamad gaya may sabaw. Ha? Asino ti dakdak ka matam? Ay, nasinubay ko ma. No sana ni Mayang. Ni Mayang? Agsidsida iti sabaw? When? Pudno. And that's the truth. And nothing but the truth. Gabutawan paggatang na iti sidaan na. Anya? Kundi ka o si Tili, Jag, kaskada jeans, nga kakangina, nga mawan madgayam si daan na, ay, salbag! Anya ti kunam? Surutan ta ni Mayang iti restaurant da Dino inton pangaldaw? Oh, and friend, ay man, surutan taman. Ha! Makitak lang nga sa bawti si Dana. Ha? Babae nakitikas na unay ko nagtumat. Anya? Nakalalas ti ugali na, nagtulad nga guyaw iti pada na, gayam, awan gadang na itilamutan na. Dayta nga rod, friend. Iso asurutan taman, ikakman iti pagnakman na. Dayta, mangan kan Mayang. At dayta ti sabaw adaw dawatan. Agyaman ako na yan. Awan na nyaman na. Mangan kaki din, kabayatan na basit ti tao dito restaurant. Ha? Mangan numabayin kan tumanay na mangan. Luado ti umay mangan. Ala, panawan nak nga rudan dino. Tairwar ko meten ti rice abalon ko. Manganak meten, mabisina. Una yung tikas labiyang. Awan pa yan maigatang itinaimas asidaan. An-ano sa kun ati inaldaw asabaw. Bakla? Carol? Apoy anak laat ka, nakakita kada kami. Wan nga rod kat. Oh, ituloy mo ka dilat at imangan, Mayang. Di ka agbabain sa sabaw lang, di si Dam. Anya? Ay na, Mayang. Oh, Mayang. Diyan ka muna niya ito ibagakan ka.
Ay, naku, sana budno titimanon kanyak. Asabaw lang, di ka na yun na si Daam, tunggal umay ka mangan dito eh. Ngam, ay swas! Pudno mat gayam. Ha? Amom? Ha? Amom si ka? Nagmayat ka nga kupan sa ibar sa kijaruar. Ha? Nakalaslatog ka? Nakauyaw ka? Kundi kawas kayo ti basig ang inginaan. Nga mawan madgayam igatang mo iti si Daam. Danga. Anya? Saan da ka nga uyawan? Marurud kami lang kan ka. Gaputa nakauyaw ka iti pada matao. Ngam sabaw matgayam ti si Daam. Uray siya. Imbes ang maasyanak kang kuana, gaputa sabaw tinakita ta si Dana. Saan? Marurudak ka talaga. Ay, uray siya. Saan laki ti arumot ti aasyak itilasto kakaskan kuana. Wan nga rod. Agtrab-trabaho mat. Ngam no apay nga awan igatang na nga tayo si Daan na. At siyempre, igatang na itili akaus na. Jag, kan merela sapatos na. Ay, por Diyos, por santo, pakawanam. Jak lakabailan nga aramida di kasjay nga aramida na. Ay, uray siyak mat ah. Uray wag-wag ti kawas ko. Basta da igatang ko iti kanak. An-anwam tanginginaan akawas. No an-ano samot ti sabaw asi Daan iti inaldaw. Ay, my gosh! Uray awan! Oh, apay akas na din lang ang mayang. Nakaulimat ka mat. Mababainak kami, nana. Ha? Itay napanak na ngan ije restaurant da dino. Imay dabaklakan Carol. Ay na, nakita da asabaw ti sintang. Aniya? Mababainak ka talaga, nana. Sigurado nga iwaras maninday di abakla ti nakita da. Ha? Sana nakababain ti panagsitak iti sabaw. Ngam ti nakababain, ti pananguyaw ko kadakwada. Nang runakin ni Carol, apasig awagwag ti kaus na. Ala, aguli magkalata. Aniyaman ti mangagmaw nga ibagada. O anya, kumusta kan mayang? The Great, taba nagsabaw. Ay, malaguyaw ko na kuma. Ha? Oh, ala Apay, saan ka nga sa kung ko na madlatnan? Apay, awanan di ugalim ang managuyaw? Ha? Naikat moan? Nagbabalikan? Anya? Ay namayang, amon. Marurudak unay, tunggal malagip ko, tinakita ken ka ijay restaurant. Ha? Di kinapudno na nagmayat ka nga'y puhot. Ha? Tandaan am daytoy nga ibagakan ka, ha? Unahin mo ang kailangan mo, huwag ang yabang mo. Mawatan! Ha? Nagmayat ka apasubsuban, no jakla pa kaikatan dito grocery ti mang tibab, ken mangibabain ken ka dito ay inaramid ko itay pain. Bakla. Nagalas ti ugali, nagalas. Uyawam amin nakatrabahuan tayo dito ay. Gapo ta kabailam ti gumadang iti ningina nakawas. Ay ngam gayam, ay suwas. Awan ni gatang mo iti si Daam. Sabaw lang. We have a family to feed, not a community to impress. Don't you know that? Ibagam lang, no di mo maawatan, ta ilukan nuwag pay. Danga! Ay na, udno ti imbaga ni baklakan kamayang. Ha? Saan nga minanasaya at ti aguy-uyaw? Nang runa no awan mo't igatang mo iti makan. Miko. Kita am da Carol ken bakla. Uray simple lang tinal daw akawsda. Ken uray wagwag ako nan. Ngem, agkakaimas ti balbalunan da asidada. Ngem sika, an-anusam ti sabaw. Oh, anya, may sabaw? Ah, Oy, may sabaw!
Misabaw man latan, tiyawag ko kan ka. Apa yan nakaululimag ka? Ay, maikawag pa yan na makakita kan kakasta. Ay sus, ala, panawan kay pay. Oh, imanaw ni Nico. Oh, puno man. Imbes sa sigod mat, akabayatan ti panagtrabaho, igid-gidan mo mat, ti sumanoo nga agoy uyaw iti pada matao. Bakla. Nakakaskas tao ti panagululimak mo. Siguro, no saan mi anakita asabaw ti sidam, iti restaurant? Aging gaita, until now, ha? You know? Last tong karata. Anya? Saan ka na sumrak inton bigat mayang? Saan yun, nana? Ay, apay ngay. Sayang mo't ano kasta. Agresign ako dito eh. Diyak kaya atin ti sumra. Angam sayang mo't. Mababainak, nana. Mababainak at talaga po iti aramid ko. Aminan ngagtrabaho dito eh. Kamuda asabaw ti sigsida at iti restaurant. Iso akanayon da nga agil tunggal makita da. Ha? Mababainak ko na talaga, nana. Uray dabos. Kat amuda mo't ka. Awanan ti rupak nga ipakita kadakwada iti inaldaw. Damag kung ag-resign ka no, mayang. Ha? Abang ag-resign ka? Gapo iti bain mo, kasta ka di? Aklo na. Pudno da ita bakla. Mababainak ko na talaga. Oh! Nasayaat mo ta nakaritnaga iti bain, danga. Adal day takan ka. Lesson learned, you know? Sana rasaya at agparparamag no aon matigat ang iti makan. Mawatam? Bakla. Sapay la kuma, tano adaman ti sabali a pagtrabahuam. Saan mo kumaan nga raramidan di kasi tinaramid mo dito eh. Na nagababain, numatakwatan damanan, asabaw lang ti sidsidaam, itilaksid, ti kinamanaguyaw mo. Pakawanan na ko mga Mala. bakla. Awanan nyaman na. Agbalbayo ka naminan. Iti kasta, agdagong ko na day tapakawan nga ibagpagam. Miss Sabaw. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Ano ba yung di arak tayo? Napuno pa nento'y maysa. Oh, kitaan nyo rito lumabas. Ay, Pedreng! Hoy, Pedreng! Tumalyaw ka ba ta? Kabuting na ni Mrs. na tayta. Apay manong. Naumagas ka man dito'y, ha? Sika kitimait. Minalam alumablabas ka. Di ka pa'y dumagdagas, mate. Ay, kuwang amin, tata. Malaisat mo man. Ay, madititsang ko. Sumro ti ulcer ko no uminumak, tata. Oh, pambar manan. Ay, mang tadaalangan iti gatang iti arak. Inton maminsan ton, nga uminumak. Malaiyawat mo nga rudain. Ala, awatan mo tata. Tainak manan gumatang iti arak. Pasensya kayo naman, oh. Sana ka mabalin ngamin nga uminom ita. Sige. Agawit ka nga rudain. Anya di ko na magatangam, kumari. Apay, dinak nangagmari. Unak gumatangak iti bagas. Kan karni iti manok. Ah, naginayad nga agpaiso ti panagsasaom. Ang nagkapsot mo't namin ti boses mo. Kastuyak namin nga agsasaumare.
Mano a kilo a bagas ti gatangam? 5 a kilo. 5 a kilo? Mare. Mabit lang tamang kilo ak iti bagas. Ken may sa a kilo amay, mare. Duwawan no may sa kilaw. May salaang mare. Pakitagtag mo Mala, urayang biitan. Daddy, Ah, apay. hingka ay habanan dagito, agay ay ayang ditawan, tamangan tayo, Apay, nakaluto kan. ah, Nagpartakin nga gungunay na ito ang misis ko. Oray no, nagbuntog, nagsasaw. si kakit dinit, uyaw manan ti panagsasao. Wala, ay nakayabanan, dagiti ubeng, bakay. Ammo nga tani ana ti agungot. Apay anak ko na yung day tanana. Ngamen, nagkapsot ka na ginayad di pa nagsasauna. Kasla saan na nga ammo ti agungot. Ay, kat nabayagdan nga agdandan na kinilakay na. Jakpay mod na puutan idaan agapa. Saan akas ka nagiti daddo mga agasawa dita? Ano agap apa da? Ay na, kasla da nga speaker. Nagpiksa ti pa nagpukpukaw da. Hay, swerte ni Pedring kini Ana. Nakaan-anos nga asawa. Nagmangag sasao. Uray tupay no ayaban na dagiti anak na. Saan pa'y nga agpukaw? Kat talaga siguro anaanos ni Ana. Manmano tikaskan kwa na. Tauray siyak no makaungotak. Nang runa kinilakay ko ay na. Mangag amin dagiti ka aruba. Uray asino mat anana. Jak ngamin malapdan no kwa ti agungot kat. Masapul nga ipukaw ko. Tapno mayabkas ko ti sakit tinakam ko. Kasta akmod nana. Agpada ta angam sa bali ni Ana. Sa bali ti kinasingpot na. Wala na. Ngamin, kabaalan na kontrolan ti ungat na. Yawat ko king kada ito sweldo ka nakasubre bakay. Kumplito na ita. Apay nga inyawat mo amin. Nangibati ka kumamot iti allowance mo. Makamu ka na. Ikanak, win saan. Pangmeriendam. Kan paggasolinam ije motor mo. Alaang dayto sa ngarito. Makurang dayta. Ibagam laong kanya. Ay na. Nagsingpit kan, mami. Kat nasimpet. Kan naanos kamot namin nga asawa. Mami. Indon Domingo. Agpasyar tayo mamang agpapamilya. Kalpasan ti pan nakimisa tayo. Aywan kay kayat dagiti anak dati agpasyal. Arak man. Arak manan? Inaldaw lang nga arak tikat katanga ma. Awan nga ron maaramid no saan nga ginom. Agbirok kayo kumay ti trabaho yo. Iti kasta, saan ada kayo ti sakit ti ulo dagiti misis yo. Awan nga ron di masarkan iti trabaho. Apa nga ni Pedring? Saan sapay ang nakalpos iti high school? Ang adamot permanente at trabaho na. Kat isuha. Sabali kami mat. Di yun natuladan ni Pedring anasingpot. Kitain nyo, saan nga og gininom? Agin-agin lang mat Isu anasingpot mat kan kuana ni Ana nga asawa na. Saan dang agap apa? Jak lapat siya. Ay saan? Talaga asaan dang agap apa? Sikati ka na nga apaan kun bugkawan ni bakat na. Kaputa day talaagin inom ti aramidam. Oh. Apay, saan kayo ka di maum-uma iti arak? Apay ngay manong, saan mong matakayat nga ginumita? Ay, pasak pa lang. At animanang mo dita balay kahit.
Agong ungat manain. Ay, kaintang amina na. Kaya't mo, tapasibasan na kiti binalsay. Saan pa'y anaimbagan di binasibas na asakak? Oh, kita man, nay, limtag pa'y lang, nay. Binasibas na rita. Kawain, Ay, kunak no na si ita ni Tikawayan. Isumatimba gamit ay saan binasibas na? Naglay nga bumasibas ni Manang mo. Kasla isumad la ti paglaigan daan. Ay, kastaya. Bumapasibas gayam ni Manang. Wan, iso nga inton maminsantan nga aginaw. Sige. Inak nga rudan. Mangkita kiti sa bali akadwak nga ginaw. Apay nga takas lamay may sa mga gininom baray. Nasakit ka no. Tisaka ni Manong Marseng. Ay, nagrayo man Saan? Binasibas ni bakit na? Ay, nagungutay ni misis na. Iparit na nga main nga aginaw. Kita mo matay. Birukan mo ti bagi na ti arak. Kita mo matay. Birukan mo ti bagi ni Manong Marsing ti arak. Iso ti pan nakabitamina na sika. Ay, saan nakasta ni misis ko pare? Naanaws, kan man nakaawat ni misis ko. Nagswerte ka nga rod kiniana pare. Ay, wala pare. Awan, tikas kinuha na. Ala, agtugaw ka nga rodan ata ka doon nak nga agsyat. Total, nasingpet mo ni misis mo ako na. Ay, sana ko mga ginong baray. Nung kapatag may saka. Alya, kadwang ka. Kastati kumpare. Amo na ti makisama ako na ta. O, atoy. Ala mo, dahil ito ti baso. Kaya't mo, siyak pa yan ti mangkarga iti inumam. Sige lata paray. Ne. Gusto na, napuno. Danag mo na kagkagudwa pa ilaing na Gusto niya, aglupyasing. Sige. Cheers, pare Bedray. Sige, cheers! Apay anabarotag ka anagawi, daddy. Inawis na ako ni kumpare. May sana kami. Sa kinadwa ko nga naginom mo na. Sige, agtugaw ka, tabanyusan ka. Anyati ko na, bakit? Kunak, banyusan ka. Adan sa mo tultulan kon mamay. Yamutin mang mangagdagiti bagbagam. Sige nga rod, banyusan naman. Anong mausawa na. Apay, anuam ti ice, Mariana? Nagsapa ka man nga may gumatang iti ice. Ni namin pigdring kasapulan na, tadahang over na. Iso ti kadwa ni pari karding anaginom iti arak idirabi Nasakit ka no ti ulo na. Iso nga umayak bumatang iti ice. Hangover talaga nang runa ta saan daan naruam nga ginom. Lungarod mare. Kat, inungtam nila kay Mau? Apay ko mga umtak mare. Kat italaang ngat anaginom. Kunak ano inungtam? Oh, mabait lang ha. Alaak ti ice agat gatangam. Daddy, adto yan di balon mo ang mapanagtrabaho. Puro karni ti integ ko. Tapno adda pang exam nga agtrabaho. Agyaman na ka, mami. Ninayo na kuntiin nga po mo. Tapno saan ka ang mabisinan. Ay na, nagsingputin na talaga ni mamik. Adamat meriendam dita. Chicken sandwich, chicken juice. Ay na, kumplito mami. Siyempre, kompleto mat ngami. Ti panagayat ko kan ka. Anya di ko na, mami?
Kuna, kumpleto, di pa nagayat ko ka. Kisnak nga ro din na, mami. Tamapan ako, nagtrabaho. Ay, nagrigat no ti asawam kat mamartag. Ay, wala na. Pudno day ta kinunayo. Siya, jak kumakayat di agungot kinilakay ko. Ang naman niya ngay, kat di namot kayat asar dengan ti arak. Kat no napan man ginmatang iti arak itayan ni pare Karding. Sigurado nga agmalmalam manan nga gininom dagijay. Talo damot nga gininom nana. Sino nga di maikatlaw? Ni Karding di nakatugaw ijay anak kasango dito ay. Ni Tata Marsing mo di naka-side view. Ni Tata Marsing mo di naka-side view. Sino nga ta di nakatalikod? Ni Samot Pidring. Di asawa ni Ana? Apay, adaya sa bali nga agnagan iti Pidring dito. Kaya ti asawan? Saan ang nagtrabaho itangal daw? Ay wala niya. Lunis mo gayam ita. Among kanta ni Ana day tangar aramid. Hindi asawa na? Ay na, amo na aya. Kat saan mat arumrumwar ang makikakaruba. Nasing padmat, naanos ni bagat mo. Isa nga oray dito'y kapay amakiininom kada kami pare Pedreng. Wen, naanos ni bakit ko? Saan na nga mo, ti ako nga dyan? Nagswerte kan kini bakit mo aya, Pedreng. Ay da, no ni bakit ko kasla armalay tigiwat na. Uray ni bakit ko, nakangiw-ngiwat. Ay, ni bakit ka, dandan ni Jack Mangag, ti panagsaw na. Jack Mampay nangagpay so anagungay. Iso nga ro da swerte ka. Iso nga ginom tayo. Mala, ibusin tayo dahil tayong pabalon na kanya kakarnay. Ramanakman. Ay, nalaing man ngagluto ni misis mo, Pedreng. Nananam keto inluto na nga adobo a karne ti babaw. Saan ka kading agong ungat, Ana? Apay ko mga agong mga takmay nana. Kat nilakay mo nakita mi amakin inom kada Karding kan Marseng. Nilakay ko amangan no sa balay kay nakita yan na panagtrabaho nilakay ko. Imsaga na aktupay itinaimas abalon na. Ay, isuday jay. Puraw ti t-shirt na. Madamada ka di pa'y nga aging inom nana. Wana, agkakanta da pa'y kit din. Nabartat na na. Mabiit lang nga rod nana. Kainak man kitaan no iso. Naulpi at the well, simang bait kanya. Abaw na. Naglaing ka magkaya makumanda pare Pedreng no nabartag ka. Madama da ilam-lamang ko at rintok basay, pare. Ay, Pedreng. Apay mo lang. Ni misis mo dita at dati talikutam. Ha? Mami, anda ka magamit Umay ka dito tayam amo ka, kada kiti kukumpare. Nay, makaungit sa matin pare. Ang ngarit matang. Ay, saan na nga mo tayo nga dito, pare? Tumagdar ka di taon no saan! Na- Kayat mo tasakpay ti mangi patakder kan ka diya! Tay guyod-guyod ka nga gaway! Kayat mo! Ay, sus, nagungatay. Mami, Ay na, kas tagayam no agungat ni misis mo, pare Pedreng. Tumagdar ka!
Wawan bakit tumaderakon? Baray, anawa man ni bagaw. Pakpakawan ti agan alawa. Ay, isakto pa, iguyod-guyod na. Ay, sus! Kunam amapan kag trabaho! Napan kamot gayam na kinom! Salbag ka! Ay, di mo man ilahit deta pangor. Da mga numapangor hagmamay. Pinaspasensyaan kay din mo na! Ngam inaramid mo lata! Gusto na ba kahit mangagdag iti karo ba day takasla speaker a boses mo? Awan bibiyang ka numangagda! Kunada nga raw, ati ina, ti silaw ti pagtangan. Apay mutin na kasla, nagbalin ka mutin nga speaker, mamay. Abusado kang aminan! Salbag ka! Pumigpig siya mutin, mamay. Ay, pakawanan na mutin na. Anya lagi din, naminsanak lang mutin nagkamalay. Surin, mamay! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Ay, ayatin ka unay, Lisa. Kasta akmat kan ka, ay ayatan kamot unay-unay, Brando. Manipod idinagam amuta, aging gaita. Saan ang nagbaliw ti panagayat ko kan ka? Agyaman at no kasta, Lisa. Swerte ka talaga king ka. Ha? Uwi na, gapota para kanyak. Sikatin na idumduma a babae. Malaksid iti kinapintas mo. Nagagay, ken nasingpit ka pa eh. Aday ta ka manen. Pudnumit ibagbagak. Lisa, Oh, apay akas ta ti panangkitam kanya. at ako makayat ko nga ibagaking ka. Anya day ta? Nabayag tamutin nga gayan ayan. Amamutan ti ugali ti tunggal maysa. Kaya't kung agkalaysata ko man. Brando? Adamot tin tinananay nga ornong ko. Panag ko na. Umdas dayayan para iti gastusin ta iti panagkalaysata. No, umanugot ka. Anya ko mati makagapo. Asaanak nga umanugot, Brando. Kinapudno na. Day ta tinabayag nga urayag amang ngeg ko. Manipod kan ka. Anya? Agkalaysa kayong kinibrando ako ng Lisa? One friend. Ay na, nakaragrag sakak. Anya pa nga iti maibaga. Sana all ko na ako na. Ay, kanuot nga tayo nga at namang ikalaysa kanya. Anya? Matayak ton. Nga, awat pa yung mga ikalaysa kanyak mat. Ay, agbakalaksan. Agtal na ka man si kabakla. Tila ibagbagam at talaga. Kat, puno mata. Matayak ton. Ngamjak pulos na padasan tinagna iti ayl ako nada. No niya nga tamat tirik na Ay kat, naragsak Ngam saan abongga ti kalay sami kini Brando. Simple laan. Tinapatag, naragsak kami iti tunggal maysa. Oh, sa bagay. Ano ti bongga ka Liza, no agsinan tumatlang iti udi. Useless. Nasaya at tanaranaan ka dito'y tersena ni Nana Miling, bakla. Oh, kumusta Mare? Kumusta ti panaganges mo? Ay, katkasto lata, agang angas lata. Sika talaga. Ay, nasaya at no kasta. Kung naglangit din no nalipata mo ti umanges. Agtal na ka man. Ayun gayam, adaman sa ludsudat kan ka. Anya man ang daip Mare. Tunggal granata. Adangada ti saludsudan kanya. Pudno ka di tinadamag ko, nga agkalay sa kanundali sa kan Brando. Ah! Wan Mare, pudno daip ta. Indun umaya, February 14. Dahita ka no, kati pa nagkalaysada. Ha? Valentine's Day, ti pa nagkalaysada? Wan Mare. Oh, abay ka di? Inranada pa'y at talaga iti aldaw dagiti puso Naimbag ko mga rod no bongga ti kalaysada. What?
Nay, apa yan, Estela? Kasangsangpot mo pa ilang dito'y tersenak. Ngam agal-alak ka mo tanakasta. Ay, kas kalago yung iti kasta pa nagal-alak mo. Kasano mga min sa anak ngagkatawa na. Hay, una yan. Akat, ibaga mo na. Nadamag ko at isingsing dali sa ken Brando ket agbalor laeng iti 299 pesos. Aniya? Una na, 299 pesos kano ti worth ti singsingda inton agkalaysada. Inranada pa'y mat nga rod inton February 14 a Valentine's Day. Ngam, ti singsingda, 299. Naguyaw ka mo ten, Estela? Uyawak at talaga, nana. Ngamin, idinagkalaysa kami kinilakay ko. Agbalor iti sa nga 10,000 da iti wedding ring me. Hay, makapaulak at talaga da Brando kan Lisa lakay. Taabay ba kay? Ay na, agkalaysada ka no inton umay a February 14. Kahit, anya ko mati makapaulit iti dahit Saan mo't ang makapaulok ti panagkalaysada? Ti pagulok ka, jay balor ti wedding ring da. Nakalaslas to kay jay abrando. Kunam lano baknang, ngam ti wedding ring da. Agbalor laang iti 299 pesos. Anya? Wen lakay, pudno ti bagbaga. Agbalor laang iti 299 pesos ti wedding ring da. Ha? Ang cheap, sobra. Hay, maminsan lang iti tungpal biyag ti panagkalaysa. Ngam, naglakaunay ti singsingda. Anya? Ang mga noawan pa'y makalawas, kalpasan ti panagkalaysada, kat agkupasan di singsingda.